Dnevni boravak se obično smatra srcem svakog doma. To je mjesto obiteljskih okupljanja na kojem zajedno provodimo vrijeme nakon napornog dana. Većina se razgovora odvija u dnevnoj sobi. Uzevši u obzir ove činjenice, vidimo da je važno da dizajn boje i uzorci namještaja za dnevni boravak treba biti odraz osobnosti i stila stanara. Fotelje su tu kako bi upotpunile izgled dnevne sobe. One razbijaju monotoniju dnevnog boravka i pružaju vam mogućnost življeg zaigranijeg rasporeda pokućstva u dnevnoj sobi. Pri kupnji fotelje uvjerite se da fotelja koju kupujete ima kvalitetnu drvenu konstrukciju, kao i kvalitetno tapacirane naslone i sjedište. Isto tako, vaša fotelja i kauč ne moraju biti istog dizajna kako bi se stilski slagali, ali bitno je da pripazite da se bojom i materijalom uklopi sa kaučem i zastorima u vašoj dnevnoj sobi. Predstavljamo vam radni sto izrađen od najkvalitetnije oplemenjene iverice sa vrhunskom završnom obradom. Stabilnost i modern dizajn daće profesionalnu notu vašoj kancelariji. Ovakvi stolovi imaju vodilice za kablove koji su prilagođene vašem informatičkom sistemu. Posjeduje i samopodešavajuće noge koje se prilagođavaju neravnim površinama svake kancelarije. Ovaj radni sto može biti vaš za samo 289 konvertibilnih maraka.